Abar hoibó de Islamor mazé endilla gorá foribó, Islamor mazé óilla gorá foribó, maiyafuainttu hijab fela foribó, burka finda foribó, hijab findón no findón yián añárar choice. Hon Islam foron de onora, honó Islam, añára yó hoijjí Islamor mazé. Kuran hoóde ín uggúa asé de. Kuranor mazé de endilla kessú leká nái. Añárar Islam hoóde yián bicí cúndor ekkán religion. Añáttu mazé nam de hoó no foribó, onora bekkúne sinon óibo. Rohingya community mazé tabahi mac gaye, tabahi maca diya, aag laga diya, no do aag, endilla óiye. Etolla na, tuáñrare guñri lati mari duñrai diye de. Zetará niki iínor video ókkol sai fúniyoré matá cót goródde asé, ítararé hoibólla mone hoódde, duniyar mazé hodún endilla bicí adán ador zar insán asé, zetará niki celebrity bonibolla bóliyoré, mochúr bonibolla bóliyoré, nizoré nize beizzot óiyoré, yáto ar zonoré beizzot goríyoré, buijjó né? Yáto nizoré nize beizzotta ham, ze ham goríbo, ham ín gorónor zoriya ar zone attack goríbo, attack gorí baade duniyar muúntu mochúr óibo, endilla hodún koum asé, buijjó né? Endilla hodún adán ador zar insán asé, buijjó né? Te ehón hálot, ze niki Rohingya koum matá cót goródde asón hálot endilla dahá zadde, buijjó né? Te etolla bóliyoré, onoráttu giya goá no foribó, tuáñrar ze niki kimoti time asé de asé, time ín fala no foribó, waste gorá no foribó, inor zoriya. Te zine niki nizoré nize beizzot óiyoré, ar zonoré beizzot goríyoré, buijjó né, mochúr ón. Duniyar mazé endilla aró bicí Rohingya koumor bútore añárar activist báiyain ókkol asé, bóinain ókkol asé, ítararé kán goré Rohingya koume, buijjó né? Inor fise ká hoijje. Endilla uggúa hotá asé uá. Nizoré nize buzá foribó, duniyar mazé hár uggúa insane hoóde, aññí ibá gom de ukkún, aññí bála ham gorídde, añáre itará folana tará attack gorédde. Buijjó né? Endilla uggúa hotá asé uá. Buijjó né? Toi duniyar mazé kobí kabar, nizor sukor mazé zodi al foredde hoddún hoilé, ar zonottú dahái diya foré. Buijjó né? Toi nizoré nize no deké. Toi ehón hodún insán asé de duniyar mazé, mani nize be sóiyi de, nize be right de, ar zone zodi golti dahái de hoilé yíanoré kobul goríbolla no sa. Buijjó né? Te ehón hotá óilde endilla báiyain ól, tuáñra zodi kuñir uggúa zodi hoóñr maijjé de hoddún hoilé, kuñir ibá añáre ká hoóñr maijjé, aññí yó bodolar mazé hoóñr maijjé, hoddún hoddún hoilé, tuáñr kuñiror beizzoti no óibo, tuáñr beizzoti óibo de. Buijjó né? Kuñir ibá foñsa kuñir. Buijjó né? Yián buzá foribó, ar bec hobolla no sairé social mediar mazé. Boóut dhoilla kessú dekír, toi duniyar mazé aró házar házar, kurur kurur, million million musolmanor zefain ókkol asé, ítara hijab forer baade ítara social mediar mazé aiyóre izzotor hotá ziín asé de asé, ín hoóde beizzotor hotá no hoór, ar kessú luma no hoóde hoó social mediar mazé. Buijjó né? Kuran Córifor mazé hijab foribolla nái to hoóde no fúnor, Kuran Córifor mazé hijab foribolla no hoó bóle. Buijjó né? Toi duniyar mazé oinno oinno musolmanor zefain ókkol ziín niki asé de asé, ítara fool óiye de tolla for, ítara hijab finer de. Buijjó né? Toi iíne buzé de, iíne foijjé de bekkún, ítara no fore, ítara no buzé. Buijjó né? Aññí attack gorí dito no báiyain ól. Kessú kessú iínor hálot dekí de social mediar mazé din bedin bicí hálot nazuk dahá zar. Lekin aññí nize yó foñsa publicity goró yián no iínor. Siyarot de no daháiyum video mazé. Toi onora hár uggúa báiyain bóinain de zetará soór, onoráttu dilor mazé duk lailé yó iíne ziín niki hotá hoódde asé, hásilot goródde asé, meherbani gorí ore Allattú dua goríyo ni, Allaye iínoré hedayot dibolla. Agor zodi iín saito mone hoódde hoilé sidá block di félaiyo iínoré. Toi comment or mazé hóraf comment no goijjó, dua goijjó faille taráre hedayot dibolla.